Dzień dobry, Kacper Kita Państwa wita, a dzisiaj mam wielką przyjemność po raz kolejny, chociaż po dłuższej przerwie, gościć Jana Lupomeskiego, czeskiego analityka politycznego, który śledzi zarówno wydarzenia w swoim rodzinnym kraju, jak i w Polsce, także w przyszłości doradcę prezydenta Wacława Klausa. Witaj, Janku, dziękuję serdecznie, że znalazłeś dla nas czas. Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie, zawsze bardzo chętnie. A rozmawiamy, ponieważ już niedługo będziemy mieli do czynienia z wyborami w Czechach. Co tak naprawdę może się wydarzyć? Ponieważ wydaje, jakbyś mógł przybliżyć polskim słuchaczom, którzy na co dzień nie śledzą czeskiej polityki, co waży się, jeśli chodzi o te wybory, które już niedługo odbędą się u naszych południowych sąsiadów. Tak, dokładnie. Już 2-3 października odbędą się wybory parlamentarne w Czechach po 4 latach, więc można powiedzieć paradoksalnie, bo ostatnie 4 lata rządziła ODS i będzie to pierwsza kadencja ODS, którą ODS potrafi dorządzić do końca całej kadencji. Zawsze pokazywano, że ODS kończyła rządy w trakcie kadencji, więc pierwszy raz udało się dojść aż do końca tej 4-letniej kadencji, chociaż nie ma dużo szans na kontynuację obecnego rządu Petra Fialy. W sondażach już stabilnie opozycyjny ruch polityczny byłego premiera Andreja Babisza pracuje się na pierwszym miejscu, gdzieś około 30% zaufania, natomiast koalicja Spolu, po polsku Razem, chociaż jest to koalicja konserwatywnych, powiedzmy, prawicowych partii, jest gdzieś około 20%, co jest ale największy znak zapytania właśnie tych wyborów jest, ile nowych podmiotów politycznych potrafi przekroczyć ten próg wyborczy i dostać się do czeskiego Sejmu, bo ty nowe podmioty polityczne są zazwyczaj koalicji różnych mniejszych partii, ale wszystkie się plasują gdzieś, powiedzmy, na skraju tego spektra politycznego, ať już po prawej stronie albo po lewej stronie. Więc ogólnie zakłada się, że Andrej Babiš będzie zwycięzcą tych wyborów całkiem jasnym i że też przez to, że dużo malých koalic wejdzie do czeskiego Sejmu, że on będzie w stanie zrobić tą koalicję rządzącą, że znów zostanie czeskim premierem po 4-letej przerwie i właśnie ten największy znak zapytania jest, z jakimi partnerami koalicyjnymi tą koalicję zrobi i jak ekstremalne te partie nowe będą we swoich żądaniach też w rządzie. To bardzo ciekawe. Andrej Babiš był już premierem, wcześniej był wicepremierem. Wydaje się trochę takim politykiem kameleonem, prawda? Najpierw rządził z socjaldemokratami, potem przecież poszedł mocno na prawo. Dzisiaj próbuje się wpisać w ten taki ruch prawicowo-eurosceptyczny w skali europejskiej. Co twoim zdaniem sprawia, że Czesi są gotowi głosować na Andreja Babiša, na przecież jednego z najbogatszych Czechów, który wydaje się z jednej strony być trochę takim oligarchą, miliarderem, a z drugiej strony człowiekiem, który te poglądy zmienia jak rękawiczki, a może raczej dostosowuje do nastrojów społecznych. Skąd fenomen Andreja Babiša? Bo w Polsce nie mamy podobnego zjawiska politycznego, więc jakbyś mógł trochę przybliżyć, skąd ta popularność Babiša i czego tak naprawdę moglibyśmy się po nim spodziewać, jeżeli znowu zostanie premierem? Rzeczywiście określiłeś chameleonem, może to jest bardzo trafne określenie. Mówisz najbogatszym Czechem, można też dodać, że on jest Slovákiem narodowością i oczywiście był Czechosłowakiem, teraz jest obywatelem Republiki Czeskiej, ale narodowości słowackiej też w pierwszej kadencji, kiedy był wicepremierem, tak jeszcze bardzo źle mówił po czesku, raczej się posługiwał słowackim. Jak już był premierem, nawet przyznał, że ma prawie codziennie zajęcia z języka czeskiego i udało się mu mówić bardzo dobrze po czesku zawsze, dopóki się nie zdenerwował, coż potrafiło wytrzymać 10 aż 15 sekund, bo potem zawsze przechodzi do słowackiego i do dzisiaj. Ale to taka mała dygresja. Andrej Babiš był rzeczywiście trzecim najbogatszym Czechem
Slovákem, obywatelem Czech. Obyvatelem Čech. Co jest ciekavé, to jest pierwsza taka główna dygresja na to tvoje zapytanie, že tak naprawdę dużo se nezměnilo v těch sondážách wyborczych mezi teraz 2025 i 2021, mezi vynikami 2021 i vynikami v 2025. Tak naprawdę Andrej Babiš v 2021, 4 lata temu, jego partia uzyskala nejwięcej křesel v českém sejmu. On uzyskal o promile mniej głosów niż ODS, ale w przeliczeniu 14 województw českých to dalo o 1 křeslo więcej, więc na křesla on byl zwycięzcą tych wyborów 4 lata temu. Ale 4 lata temu on měl zerový potenciál koalicyjny. Tam odrazu po wyborach bylo jasné, že nikt z ním nezrobí koalici i jego potenciál koalicyjny byl zero. Bo przede wszystkim jego, można powiedzieć po polsku, ústavky albo partie, które były bardzo chętne z nim współpracować, nie przekroczyli próg wyborczy i było bardzo dużo zmarnowanych głosów. Aż 15% głosów nie uzyskalo swojego reprezentanta w czeskim Sejmu. I to byli wszystko jego potencjalni partnerzy koalicyjni. Pierwszy raz w historii w ogóle Republiky Českej sociáldemokracia nevešla do českého sejmu, když s vynikem 4,5%. Tak samo Přišenga, taká partia bylého policjanta, też uzyskala ponad 4,5%. Dużo dalszych mniejszych partii uzyskalo 3,2%, 15% zmarnowanych głosów, což właśnie przesądziło, że on będzie w opozycji, którą potrafił wykorzystać. I on uzyskał gdzieś 27-28% głosów i teraz w tych sondażach on stabilnie się trzyma na 30%. Więc tam nie ma jakiegoś dużego ruchu w jego poparcie. On potrafił przez te 4 lata stabilizować swoją rolę jako głównego ruchu opozycyjnego w Czechach, co mu się podarzyło za te 4 lata bardzo komunikować z pozostałymi ruchami opozycyjnymi i też tymi pozaparlamentarnymi. I teraz, 4 lata temu miał zerový potencjał koalicyjny i teraz on ma może trochę za bardzo powiem, ale ma gdzieś 90% potencjał koalicyjny, bo wszystkie te małe partie ekstremalne i gdzieś po prostu po lewej stronie i po prawej stronie deklarują, że chcieliby z nim rządzić i nawet na przykład ODS, która przejęła tą rolę tego głównego, można powiedzieć, wroga Andreja Babiše, tak nawet jedno bardzo istotné skřídlo v tej ODS potrafi sobie wyobrazić koalicję z Andrejem Babišem, więc Andrej Babiš má teraz przed sobą bardzo dużo możliwości i dlatego wydaje się prawie pewne, że jego ruch uzyska křeslo premiéra. Mówię celowo jego ruch, bo sám Andrej Babiš kilka razy puszczał takie sygnały, że może on już nie będzie premiérem i że zamiast jego premiérem będzie jego pierwszy wiceprezes Karel Havlíček, byli nazyváno superministr, bo potrafił zarządzać aż 2 ministerstwami, więc przez jakiś czas się uważalo, że on by pilnował swój biznis gdzieś i trochę by po prostu zsiedl z tej pierwszej sceny i Karel Havlíček zamiast niego by byl premiérem właśnie za ANO, což by też otwieralo jakąś współpracę właśnie na przykład wobec ODS albo wobec tych innych partii, które są teraz w grupie partii rządzących. W ostatnich tygodniach, jak se Andrej Babiš vypowiada, raczej to nie będzie ten scenariusz, raczej on będzie znów chciał zostać czeskim premierem. Zanim przejdziemy dalej, chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy wspieracie pracę Nowego Ładu. To dzięki naszym darczyńcom możemy przygotowywać takie materiały, możemy komentować na bieżąco najważniejsze wydarzenia w Polsce i na świecie. Jak widzicie, także w tych mniej oczywistych kierunkach spoglądamy, chcemy także polskimi sąsiadami się interesować, bo także uważamy, że jest to dla Polski ważne. No i jeżeli nasza misja analizowania wydarzeń w Polsce i na świecie z perspektywy polskiego interesu narodowego Wam odpowiada, zachęcam do wspierania wysiłku młodych polskich patriotów poprzez wejście na naszą stronę enlat.pl/wspieram, wspieram.enlat.pl.
lub poprzez wpłatę na nasze konto. Jak to zrobić? W opisie tego filmu. Mówiłeś o tym, że teraz wszyscy chcą robić koalicję z Babiszem, no i to także nam otwiera naturalnie pytanie, czy taka koalicja byłaby bardziej technokratyczna, bardziej prawicowa, czy może znów, tak jak przecież wcześniej współpracował z socjalistami i komunistami. To może zapytam tak, jak dzisiaj wygląda krajobraz czeskiej prawicy, bo to myślę też naszego odbiorcę szczególnie interesuje. Jak dzisiaj to wygląda, jeśli chodzi o tę bardziej mainstreamową, liberalną czeską prawicę, tę bardziej konserwatywną, bardziej narodową, no bo chyba jest spore poczucie rozczarowania rządem Fiali, tak? Który przez lata był takim konserwatywnym intelektualistą, ale jak został premierem, to tego konserwatyzmu w jego rządach za wiele nie było. Teraz nie wiem trochę, gdzie zacząć, jeżeli... Możemy zacząć od Fiali. Tak, możemy zacząć od Fiali. Rzeczywiście były ogromne oczekiwania związane właśnie z Petrem Fialą, który była to całkiem niespodzianka, że w ogóle koalicja prowadzona przez ODS, tradycyjnie konzerwatywną prawicową stronę, byla zwycięzcą tych wyborów. Bo ODS historycznie, nie chcę chodzić za bardzo do historii, ale ODS byla naprawdę tą prawicową, dominantną partią w czeskim systemie i to rewoluce Andreje Babiša w 2013 roku doprowadziła właśnie do pádu rządu Petra Nečase, do pádu vlastně rządu ODS i do takiego przelomu w czeskiej polityce, która zmarginalizovala značenie ODS jako partii politycznej, bo właśnie po tej rewolucji Andreja Babiša, można powiedzieć, w 2013 ODS spadła gdzieś na 5-7%, což prowadziło do jakiejś refleksji i byl vybraný nový prezes i novým prezesem byl vybraný vlastně Petr Fiala v 2013 roku, který měl nadať ODS novou tvář, konzervatywną tvář i rzeczywiście w tej opozycji bardzo na tym pracoval, ale potem v 2021, kedy se mu udalo i rzeczywiście zostal premiérem, tak dużo těch nadějí, ty naděje nedokázal přeložit v splnění očekávání těch lidí, kteří v něgo ufali. Ona to dla něgo, štěře mówiąc, i to mogę powiedzieć jako člověk, který byl 11 let členkem ODS, nebyla v ogóle latvá misia, bo ODS byla založena jako konzervativno-liberálna partia. Vím, že v Polsce to může brzmít jako pevný přejav schizofrenie, ale v Čechách to dávalo jasný sens. Václav Klaus založil ODS v 1995 roku jako partii konzervativnou v wartościach i liberálnou v gospodárce. I tak se též ta partia profilovala v 90. letách i počátkem milénia až do příště Mirka Topolánka, který v tým čase vlastně začal už mluvit, že ta partie je dále konzervativno-liberálna, ale už nedodával konzervativná ve wartościach, liberálna v gospodárce, až někteří zrozuměli, že je konzervativná v gospodárce i liberálna ve wartościach. I též takto zrozuměli vlastně někteří vyborci. I co já widzę jako główną zmianę w tej partii, že na počátku ten konzervatywny charakter tej partii wspierala większość członków tej partii, ale po odejściu Mirka Topolánka, albo z příště Mirka Topolánka i po jego odejściu, kiedy Petr Nečas přišel na miejsce prezesa partii, później premiéra, tak bardzo dużo ludzi doląčalo, którzy rozuměli tu pravicovou partii bardziej tak EPP, jako Europejską Partii Ludową. Czyli w skrócie przesuwali się w kierunku liberalnego centrum. Przesuwali się w kierunku liberalnego centra i większość, bym powiedział, w ogóle członków tej partii dzisiaj, powiedziałbym, 80% jest nowych członków, którzy nie byli w ODS przed rokiem 2013 i wszyscy ty nowi już są właśnie raczej tacy proeuropejští, liberální, centrystyczni członkowie, którzy chyba bardziej niż konzerwatywni właśnie se gdzieś gromadzą pod tą flagą liberalną. I było w jakimś sensie
kunštem Petra Fialy, že on potrafil v 2021 roku zrobiť rząd, kde ty reprezentanti ODS należeli ještě do tego starého skřídla tej partii. Že to byli lidi, kteří tam byli vlastně před 2013 rokem. Aleksandr Vondra jako jeden europosel český, jako jeden z głównych prekurzorów właśnie polityki zagranicznej ODS właśnie należał do tego konzerwatywnego starego skrzydła. Tak na przykład tak samo ministra obrony narodowej Jana Černochová, raczej uważana za konzerwatywną, albo wicemarszałek Sejmu za ODS Jan Skopeček też raczej uważany za przedstawiciela tego konzerwatywnego skrzydła, które ale już tak naprawdę nie miało to zaplecze w tej partii a ta partia už radšej zostala liberálna. Jako może taki ostatní příklad mogę powiedzieć, předvčoraj byly jakéž badanie v českém rádiu o tym, że 3/4 Čechów jsou przeciw wprowadzeniu waluty euro. I já pamiętam, že ODS byla praktycznie jedyną partią, która zawsze mówiła, że nigdy nie będzie za przyjęciem waluty euro. Ona stała jedyna na straży właśnie czeskiej korony. Można powiedzieć jeszcze komuniści, ale to już byli tak marginalizowani, że i z zupełnie innych powodów właśnie niż ODS. I teraz w sondażach se pokazuje, że 3/4 Czechów są przeciw przyjęciu waluty euro, ale 60% wyborców ODS je za przyjęciem waluty euro. Więc zupełnie po prostu wszystko na odwrót. Więc konzerwatywcy, którzy mieli ostatnie nadzieje w rządzie Petra Fialy, byli zawiedzeni. Co gorszego, było też zawiedzono bardzo dużo właśnie tych liberalnych wyborców Petra Fialy, bo ten rząd nie tylko, że nie zrobił nic konserwatywnego, ten rząd niestety nie zrobił prawie w ogóle nic. On nic nie dowiózł. Tam nie jest jedyna rzecz, którą by mógł ten rząd wymienić, že se mu udala, že přeprováděl, že přinesl. Taki jest niestety rezultat tych 4 lat. 4 lat, które też dodajmy w dość szerokiej koalicji, prawda? No bo tam łącznie 5 ugrupowań było, tak. jak to wszystko dodać. No to wydaje się także, i to myślę znów może być ciekawe z perspektywy naszego słuchacza, że mamy dzisiaj bardzo dużo tych mniejszych prawicowych ugrupowań, które wraz z tym, jak ODS przesunęła się do liberalnego centrum, do głównego nurtu europejskiej polityki powstało. Mamy Tomio Okamurę, który też wziął na swoje listy kilka mniejszych partii, mamy tutaj wspomnianą Przysięgę, mamy partię kierowców. Jakbyś mógł nas przeprowadzić przez ten krajobraz czeskich partii, tych mniejszej prawicy, czym one się charakteryzują, jak dużą rolę mają szansę odegrać w tych wyborach? Może rozpoczniemy od tej, która ma największe szanse na uzyskanie najwięcej mandatów z tych mniejszych. To jest właśnie Tomio Okamura, nie tylko imieniem Japończyk, i który jest przedstawicielem czeskich narodowców. W połowie Japończyk, tak? W połowie matka z Moraw właśnie. To ten element nacjonalistyczny. Może ci kiedyś wspominałem, że wcześniej Czesi właśnie nacjonaliści kwestionowali, jak Tomio Okamura może być przedstawicielem czeskich narodowców, skoro matka z Moraw, więc po prostu to taka... Tak, czyli podwójnie nie Czech, nie wiadomo co gorsze, Japończyk czy z Moraw. Japończyka nikt nie kwestionował, tylko tą matkę z Moraw kwestionowano, że to nie wypada na představě českých národovců. Tomio Okamura, znów malá degresia, oni jsou 3 bratia Okamurové i každý je zupełnie jiný. Zase jiné opinie polityczne. I jego brat startoval za Chadeky s programem, že on chce minimalizovat škody, které popełní jego brat v české politice. Hakimo Okamura uzyskal mandát za Chadeky, za křesťanskou demokracii. Jest v českém sejmě, więc máme 2 Okamurów, Japończyków, oczywiście obyvatel Republiky České v českém sejmě. Přesto, bo máme 200 poslów, 1% wszystkich českých poslów jsou częściowo z Japonii, což je taká może ciekawostka gdzieś na skraju. Ale chciałem wrócić do Tomia Okamury, bo Tomio Okamura se pokazał jako bardzo
populistou, ale s dužími sukcesami. On v té české politice už je od roku 2009 i musíme sobě vyobražit, že on už byl 4 kadencie v opozici. On už je 4 kadencie anti-establishmentovou partiou. I to je napravdě dla mě nesamovitý genius političný v tom zákreše, že on už 4 kadencie trzymá svoje vyborce v napěťu, že następným rázem už napravdě přijde ta změna, což političně, jak utrzymać svojich vyborců přes právě už ponad 16 let vlastně přigotovaných s tím, že następným rázem už přijde ta změna i napravdě ta frustrace, ten anti-establishment se přinese jakéž ovoce. I přes dlouhý čas vyglądalo, že vlastně to už jego ostatní kadencia, bo bylo bardzo skomplikované zmobilizovat jego wyborcy, že by znów mu zaufali, že on jakož nebude tylko w lawie opozycyjnej, ale že potrafi ten potencjał przekształcić też w jakiś owoc dla tych jego wyborców. I wokół niego zaczęło powstawać bardzo dużo jeszcze bardziej ekstremistycznych partii, które właśnie chcieli pokazać, že oni będą mieli tu správčosť, že potrafią przeforsować też ten swój program. I Tomio Okamura bardzo sprytnie przeczytał celą sytuację i potrafił większość tych partii, które kolem niego powstawało, zjednoczyć wokół siebie i dostać na swoje listy na svoje listy wyborcze. Więc jemu se podařilo, jak se po česku mluví, odkuřiť vlastně celou tu pravicovou scénu političnou i dostať všetkých na svojou listę, přes co znów v těch sondážách jest gdzieś kolem 10-12%, nawet 13%, więc wygląda na to teraz według tych sondáží, že on będzie trzecią silou w ogóle polityczną i już w ogóle Tomio Okamura, SPD, jego partia, která se nazývá SPD, vlastně s Andrejem Babišem můžou být jednou vlastně z koalic, která dá radę mieć większość rządową. Więc u niego na tych listách jego partie, jego ruch jest dla bezpośredniej demokracji, dla referend, jest antyimigrantská strana, dokonce nawet ta strana jest za wystąpieniem Republiky Českej z NATO i chce przeprowadzić referendum o członkostwu Českej Republiky Českej w Unii Europejskiej. Cała partia Okamury jest za wystąpieniem z NATO, czy tak, tylko cała? Okay. Tak. Tam celá partia i teraz tam są jakieś mniejsze partie, które wszyscy se z tymi postulátami też zgadzają. Jest to na przykład partia Swobodných, to jest čisto liberálna, Hájekovská, możemy powiedzieć, partia. Dalej są tam antyszczepionkowcy, w całym tym ruchu i właśnie ludzi, którzy są bardzo mocno przeciw Unii Europejskiej. Więc to myślę, że nawet Tomio Okamura by się nie obraził, jakbyśmy jego ruch nazwali naprawdę czysto populistycznym ruchem. On z tym chyba nie ma problem sám tak siebie określać. Jeżeli pójdziemy dalej, to też ja z jakimś założeniem konserwatywnym mogę powiedzieć, że Českou partii pirátską uważam też za w pewnym sensie stronę, można powiedzieć, ekstremistyczną, chociaż ona przez 3 lata była członkiem akurat tej koalicji rządzącej, więc byli w rządzie, ale nazywają się Piráti, tak naprawdę to są neomarksiści, to partia, gdzie większość członków tej partii nie jest dużo, ta partia ma chyba 90 albo nižšie setky mniej niż 100 członków. Tak. Teraz nie jestem pewien, czy może trochę więcej, ale w okolicach setki. Tak. I w okolicach setki i dużo członków po prostu przejawiało też jakieś opinie właśnie czystego marksizmu, niektórzy nawet czystej komunizmu by chcieli znów prowadzić. Ta partia nie potrafiła przeprowadzić reformę cyfryzacyjną,
cyfrizaci procesu budowlanego v Čechách, co bylo jednou z ich głównych flag, dlatego też skončila v tým rządzie. Premiér Fiala v koncu pozbyl se tej partii, bo ličebně ju nawet nepotřeboval dla większości rządzących, więc před rokem ta partia opuštila rząd, vyglądala, že jsou už v historii na zawsze, ale potrafilo se jim znów mobilizovat jakéž ruchy městské, uzyskać znów jakéž poparcie, jakáž partia alternativná. Następnou partiou, którą warto wymienić, jsou vlastně motoristé. To jest partia, która powstala wokół współpracowników byłego prezydenta Václava Klausa. Petr Macinka byl řečníkem prezidenta Klause, później w jego instytucie, ale też jak prezydent pracoval, jak prezident ještě plnil funkci prezidenta, to on byl zastępcą dyrektora wydziału albo biura mediálnego, prasového. I później już w Instytucie Václava Klause Petr Macinka zostal řečníkem Václava Klause, jest jego jednym z nejbližších spolupracovníků i vlastně celé otočenie těch motoristů, například líder v Praze Boris Šťastný byl doradcou prezidenta Klause, doradcou společným. I to środowisko má bardzo blízko vlastně k myšli prezidenta Klause, więc k takému tym początkom ODS możemy powiedzieć bardzo konserwatywni we wartościach i bardzo liberalni w gospodarce. Za deregulacją wszystkiego, ogromne zaufania w rynek, w wolny rynek, w czarną rękę tego rynku. Postawy też, można powiedzieć, suwerennościowe. Często se mówi, že jsou euroskeptičné také poglądy. My to zawsze nazywaliśmy eurorealistyczne, tak tutaj to jest ta terminologia, ale raczej nie jest tam jakieś zachwycenie projektem europejskim, ale raczej twardý eurorealismus. I to jest partia, która tak naprawdę ona se nazývá motorist po česku, więc motoryzacyjní, bym to przetłumaczył chyba po polsku. I oni powstali właśnie dla wyborów komunalnych w Pradze, gdzie chcieli forsować prawa kierowców samochodów przeciw, jak to sami nazywali, cyklofaszyzmu, więc rowerofaszyzmu, to możemy powiedzieć. Myślę, że Łukasz Warzecha, jakby był Czechem, to by na tę partię głosował. Tak, ale ono se pokázalo, že roveřisti to może se vydávat taká neistotná grupa, ale kdož ostatně v Čechách bardzo trafně określil, o co chodí vlastně celej Komisie Europejskiej Ursuly von der Leyen, kdy to opisal, že celá Komise Europejská má jeden cel, že by z Europy stvořit raj dla roveřistů. Tak i ono v dużo parametrách to tak časami může vyglądać. Więc ta partia akurat powstala jako partia komunálna v Pradze. Ona nie odniosła tego sukcesu, ale zaistniela bardzo istotnie. Nie potrafili przekroczyć ten próg wyborczych, ale do następnych wyborów europejskich se im udało zdobyć bardzo mediálně znanou, možná powiedzieć, osobność Filipa Turka, który był liderem wyborów europejskich i on też tym, że jest bardzo taką wyrazistą osobliwością, potrafił uzyskać mandát eurodeputowanego. Co więcej, miał tak duży sukces, aż niespodziewany, że też potrafił za sebou wciągnąć jeszcze drugiego reprezentanta tych motorystów, więc w tych wyborach uzyskali ponad 10%, myślę, że 12%, teraz nie jestem pewien, do Parlamentu Europejskiego, przez co zaistnieli na tej scenie politycznej i cały czas gdzieś według sondażu byli raz ponad 5% prógiem wyborczym, raz z drugiej strony tego prógu. Teraz wygląda, że chyba se ustabilizowali gdzieś ponad tymi 5% i że jest duża szansa, że se im uda przekroczyć ten próg wyborczy i znów
to by byla znów partia, která by mohla být partnerem koalicijním dla Andreja Babiše i znów vedlu k jeho vyniku, jeżeli by to dávalo sens, může být jeho partnerem koalicijním i byla by chyba nejméně radikálním, nejméně extremističným partnerem koalicijním tež dla Andreja Babiše. Co więcej, ta partia Motoristi jest v europejských strukturách, jak mluvím, Filip Turek uzískal mandát europosla po Česku mandát. I jest v té samé grupě Europejské patrioti, kterou Andrej Babiš spolu zakládal. Ty na počátku naší rozmluvy vlastně określuješ Andreje Babiše jako chameleona. Já myslím, že dalším příkladem, který splňá vlastně těch vymogů, je to, že Andrej Babiš byl v ostatní kadenci v parlamentě europejském v grupě s Macronem liberálů, největších liberálů, i potrafil vlastně, jak ten chameleon, změnit ty kolory do tego stopně, že vlastně spolu založil s Fidesem i s FPÖ. No i z Le Pen, tak, więc to też jest z mojej perspektywy francuskiego, osoby zajmującej się Francją, to jest niesamowite, że tutaj z Macronem i Macron przecież jak były wybory prezydenckie, to Babiš się tam, Macron go wspierał w tych wyborach, nie? Jako tutaj, prawda, liberała, ale też przecież pani Vera Jourová, którą w Polsce pamiętamy jako komisarz sprawiedliwości, która cisnęła rząd PiS-u, prawda, za nieprzestrzeganie praworządności. To też działaczka, w którą tam wstawił Andrej Babiš, prawda, z jego partii, tak? A teraz pstryk i teraz jest, prawda, patriotą i narodowcem, prawie. Można to określić jako chameleon. Też nieźle określonym jest, że po prostu Andrej Babiš jest biznismenem i zawsze byl. Co jest na ním ciekawe, on zawsze byl biznismenem, nawet przed 89 rokem byl biznismenem, což pokazuje, že bycie biznismenem jest w nim naprawdę bardzo głęboko zakorzenione. On jest o tym tak przekonany, że w tej pierwszej kadencji w roku 2013, kiedy pierwszy raz potrafił wprowadzić swoich posłów do českého sejmu, większość posłów była manažerama jego spółek, jego firm, które byli też przyzwyczajeni, że jako w tych jego korporacjach reportują do szefa, tak samo v tým sejmu vlastně pracovali i reportovali do šéfa. Až do tego stopňa, že v 2017 roku, kdy v koncu Andrej Babiš zostal premiérem, tak jedno z jego głównych hasel wyborczych było, że państwo powinno być zarządzane jako firma. Což jest teza wyjątkowo antypolityczna, można powiedzieć. Raczej. Tak, rozczarowanie klasą polityczną i on jako ten sprawny menedżer. I to, jak go właśnie określiłeś jako chameleona, pokazuje to, że on, jak wymieniłeś, on byl 4 lata wicepremiérem, ministrem finansów, 4 lata premiérem, 4 lata głównym teraz szefem opozycji i on cały czas zakorzeniony już w tym czeskim establishmentu przez ostatnich 12 lat i on nadal potrafi przekonywać swoich wyborców, że on jest tym jedynym antyestablishmentowcem, który naprawdę walczy przeciw tym klasám. On w niesamowitej kondycji fizycznej ma ponad 70 lat i teraz zaczął przez lato jeździć na technofestiwaly, gdzie uczestniczy tych technofestiwalů, tancuje tam v košulkách, rzucá se do lidí věku 72 let, třetí nejbogatší Čech, Slovák. Napravdě nesamovitý výkon tego člověka. I v Čechách je ciekawe, že nikdo nie nazval chameleonem, až dopiero od tebe to usłyszałem, a to określenie bardzo, bardzo sedí. Ja to zawsze określam, że jest biznismenem i on jak widzi gdzieś jakąś opportunity biznisową, potrafi wszystko dostosować właśnie do tej możliwości, którą widzi. I też tak powiedział właśnie, co tych partnerów koalicyjnych dotyczy. On powiedział przed rokiem i ja uważam, że ta jego wypowiedź jest najbardziej autentyczna, bo teraz też komentuje, ale tam już widać, że bardziej kalkuluje pod wybory te swoje wypowiedzi niż swoje przekonanie, ale dokładnie przed rokiem on powiedział, że zrobi koalicję z tym, kto będzie najmniej od niego żądać i gdzie to dla jego wyborców będzie najkorzystniejsze. Że będzie chciał co najmniej partnerów koalicyjnych i aby ci partnerzy koalicyjni mieli jak najmniej żądań,
żeby jego partia mogla jak nejbardziej właśnie vybierać vplyvové ministerstva, którymi będzie chciała zarządzać. I tak też odpowiedział na pytanie, czy będzie chciał rządzić ostatním subjektem, o którym ještě chyba nemluvili z těch nových, staronových, i to je levicový projekt, který se nazývá Stačilo, Dosič, kde je to polončenie, možná powiedzieć, komunistů se sociáldemokraciou. Niestety ubolewiam na to całe moje życie polityczne, próbowałem zwalczać socjaldemokrację, ale nigdy bym im nie życzył, żeby byli w koalicji z komunistama. Socialdemokracia nejstaršia partia, mniej więcej nejstaršia partia v Čechách s ponad 100-letou historiou. Wcześniej w Czechach, pierwszych 20 lat po rewolucji, część tego bipolu, jako jest v Polsce PO-PiS, v Čechách byla ODS i socialdemokracie, dvě główne partie, pravice, levice, które se mniej więcej cały czas ścigali i po tym, co jak powiedziałem w 2013 padla ODS zupełnie na dno, tak w tym czasie socialdemokracie wygrała, zrobila koalicję z Andrejem Babišem i padla ještě głębiej niż wcześniej ODS i padla poza parlament w 2021 i teraz, żeby znów se jakoś dostać do parlamentu, wybrala dla mnie drogę najgorszą, sprzedala ponad 100-letou tradici i zrobila koalici vlastně s nowoczesnymi komunistami, kteří jsou nemaskovaní komunisti. Paní prezes partii, tej koalici, tego ruchu politycznego Stačilo jest jednocześnie prezesem partii komunistycznej Czech i Morav. Więc tam nie możemy mówić o neokomunistach, to są najczystsi komuniści. Paleokomuniści. Tak. Ale mówiąc poważnie, to jest bardzo ciekawe, bo wygląda na to, że Babiš będzie miał możliwość zrobienia albo koalicji z, powiedzmy, centroprawicą, albo z twardą prawicą, albo z twardą lewicą. Tak to można podsumować? Tak. I plus jeszcze cały czas zależy na wyniku ODS, ale jeżeli by ta koalicja ODS, bo na tym ja znów ubolewam, byłem ponad 11 lat członkiem ODS, ale teraz w Pradze już na tych plakátach wyborczych praktycznie logo ODS nie widać. Wszędzie już se promuje tylko jako ta koalice Spolu, Rázem, což je koalicja trzech partii ODS, konzervatywnej TOP 09, konzervatywnej, ale proeuropejskiej i českých Chadeků, KDU, ČSL. I już nie widać logo ODS, ale tylko koalice Spolu, właśnie pod názvem tej koalicji, z którą weszli do Sejmu w 2021. Mówiłeś o tym, że Andrzej Babiš jest biznesmenem i kieruje się tym, na co jest zapotrzebowanie. No to czego dzisiaj chcą jego klienci? Czego chcą dzisiaj Czesi? Jakie są te główne tematy kampanii? Bo z tego, co wiem, mówiło się dużo w Czechach na przykład o kwestiach polityki klimatycznej i restrykcji unijnych w tym zakresie. Jakie są inne czołowe tematy? Czy jest to na przykład Rosja, Unia Europejska, imigracja, kwestie kulturowe? Jak to wygląda? Niestety dla koalicji rządzącej, dla Spolu, która właśnie wygrała te ostatnie wybory na tym, że miała jeden punkt programu i to był anti-Babiš. Tutaj w polskiej reali nie muszę tłumaczyć, że jedynym programem całej grupy rządzącej może być antyprogram przeciw komuś i że to nie działa, tak samo jako to w Czechach teraz nie działało. Tak był anti-Babiš i jedyným programem właśnie celej tej koalicji rządzącej jest dalej ten anti-Babiš. Dlatego oni będą mieli problemy motywować swoich wyborców. Ich programem jest, że Česko patří na záchod, což Babiš tomu nie zaprzecza. I raczej próbują stawiać, że Babiš jest jakąś drogą Orbána, drogą Fica, że to jest raczej gdzieś po prostu patrzenie w kierunku Rosji niż Záchodu. I znów niestety ODS koalicja Spolu dokázala jako swój główny program wygenerować tylko program anti-Babiš i tak naprawdę nie ma za bardzo innych temat. Próbuje se bardzo wpływowy i bardzo też polubiany minister infrastruktury próbuje przekonywać, że
koalice Spolu potrafi vybudować autostrady také jak w Polsce i tak szybko jak w Polsce też. To też warto wiedzieć, że my jesteśmy gdzieś wskazywani jako pozytywny punkt odniesienia. Tak, Polska w ostatnich latach byla wskazywana jako naprawdę przykład rozwoju, bo w Čechách česká gospodarka też rośnie, ale zawsze już patrzymy coraz więcej z zazdrością na polskie autostrady, które na początku lat 90. nie należały do właśnie tych role models, tak dzisiaj są i każdy se naprawdę zaklina właśnie budowaniem autostrad w Polsce i nie tylko. Więc próbują obiecać, ale są mało wiarygodni, bo przez te 4 lata nic nie dowiezli. Andrzej Babiš właśnie widzi ten potencjał swoich wyborców w jakiejś frustracji z wojny na Ukrainie. Myślę, te frustracje, które są znane chyba we większości państw, są też logiczne jakoś po 3 latach wyczerpującej wojny. Bardzo wspiera takie ruchy przeciw Green Dealu, więc też podnosi te témata i ogólnie właśnie chce jakoś znów wrócić godność obywatel Czech, którzy uważają, że są tylko gdzieś jakimś przystawkiem Unii Europejskiej i że se korzysta właśnie z nich tylko jako z obywatel i że nie mają żadnego przełożenia. Więc trochę też w takim, można powiedzieć, w takim magowskim przekonaniu. Widziałem, że były też takie czapeczki, tam silne ciesko, tak? Tak. Wzorowane na tych czapkach Trumpa. Tak. Andrzej Babiš miał zawsze bardzo blisko, wcześniej miał bardzo blisko k Donaldowi Trumpowi. Teraz już też zaczął tak trochę to po prostu relatywizować, ten stosunek do Donalda Trumpa, ale cały czas po prostu ma bardzo blisko właśnie też k tej takiej magowskiej, albo nie wiem, jakbym to nie, wiadomo powiedział. o co chodzi. Tak. A czy to w praktyce oznaczałoby, bo my Andrzeja Babisza pamiętamy jako premiera, bo już był premierem 4 lata. I z jednej strony pamiętamy te napięcia w relacjach z Polską dotyczące Turowa. Z drugiej strony, no przecież wtedy był politykiem absolutnie tego liberalnego, unijnego mainstreamu. No i także to był przecież wtedy moment, w którym mieliśmy ten wybuch w fabryce, tak, spowodowany przez Rosjan. Czy rzeczywiście spodziewasz się, że teraz, jeżeli Babiš zostanie premierem, no to czy rzeczywiście on byłby tak jak Orbán, z którym bądź teraz jest w jednej grupie, czy rzeczywiście on prowadziłby politykę suwerenistyczną wobec Unii Europejskiej? No i także jakie byłoby jego podejście do Rosji, Ukrainy i czy Polska jako bądź także producent żywności, a Babiš jako że jego firma zawsze na tym zarabia, to raczej na Polskę i polskie produkty nie patrzył przychylnie, czy powinniśmy się wobec tego obawiać premiera Babisza? Można się obawiać z innego powodu, bo on będzie bardzo nieprzewidywalny. Często on jest właśnie dawany gdzieś Babiš, Fico, Orbán, ale ty 3 przywódcy... 3 bardzo różne osoby. Są bardzo różne. U Orbána można widzieć jakieś przekonanie o wielkiej Maďary, o Wielkie Węgry, tak. Wielkich Węgrach. Można czuć, że to jest jakieś autentyczne poczucie, jakoś ty się na tym znasz dużo lepiej, ale może jakiś kompleks napoleonowski też u niego wchodzi gdzieś w grę, ale jest tam przede wszystkim jakieś bardzo mocne przekonanie polityczne za Orbánem. U Fica to jest oportunista. To jest naprawdę, to nie jest pejoratywne. To nie jest negatywne określenie, ale on jest oportunista. Dopóki w Unii Europejskiej z nim liczyli i oddawali mu jakoś jego suwerenność, to on był jednym z największych Europejczyków. Dobrze, że on wprowadzał euro na Słowacji, euro prawda? Bez jakiejś racjonality politycznej. On wprowadził euro właśnie w dobie kryzysu greckiego, gdzie emerytury w Grecji były wyższe od przeciętnych przychodów obywatel Słowacji. I więc to jest oportunista. I Andrzej Babiš jest naprawdę biznesmen. On potrafi zmienić i on ma to przełożenie, że on potrafi zakręcić tym
okrętem ANO w dowolnym kierunku tak, jak to dla niego będzie najbardziej wygodne. Więc dlatego ta polityka jest bardzo nieprzewidywalna. Jeżeli on potrafi znaleźć w Polsce sojuszników, którzy też będą wspierać jego interes, to Polska może mieć bardzo oddanego sojusznika, który za ten swój sojusz będzie też żądał jakąś cenę dla niego, ale już nie tylko dla niego osobiście, ale też dla jego wyborców, dla jego partii i też w jego odbieraniu dla interesu Českej Republiky. Bo on jest naprawdę biznesmenem. Jeżeli Polska będzie stała, i nieważne jaka opcja polityczna, w drodze jego interesów można mieć naprawdę bardzo zaciętego przeciwnika. Teraz w tej kampanii przedwyborczej przeciekają jakieś jego wypowiedzi. Była bardzo niefortunna jego wypowiedź, że jeżeli by Polska była zaatakowana, żeby nie szedł bronić Polskę. Ale to nie jest jego przekonanie. To jest tylko jakieś zdanie pod jego sfrustrowanych wyborców sfrustrowanych wojną na Ukrainie, którzy nie chcą inwestować we wojnę, bo uważają, że państwo powinno inwestować w nich, że pieniądze powinny transferami socjalnymi płynąć do nich i nie na Ukrainę. Więc często się też z niego robi jakiś aż teraz wróg Polski, ale zaryzykuje takie stwierdzenie, że te jego tezy wobec Polski nie mają nic wspólnego z Polską, ale mają tylko i coś wspólnego z jego wyborcami. I to jest też ważne, podkreślam, wyborcami teraz przed wyborami, bo Andrzej Babiš nie ma żadnego problemu moralnego ani innego z tym o 180% po wyborach zmienić swoje przekonanie i kierunek swojej polityki. Więc największe zagrożenie widzę w tym, że będzie już, jak wspomniałeś, był 4 lata premierem Czech i jednak zostaje bardzo nieprzewidywalnym, co właśnie w stosunku z Polską dotyczy. Okej, a jeśli chodzi o Unię Europejską, czy spodziewa się, że rzeczywiście on może być, no bo tego by być może oczekiwali jego partnerzy, jeżeli wszedłby w koalicję czy z Okamurą, czy ewentualnie ze Stachilą, no to oni by pewnie oczekiwali bardziej asertywnej polityki, chociażby jeśli chodzi o te regulacje klimatyczne. Czy uważasz, że rzeczywiście Babiš jako premier z czysto pragmatycznych względów, ze względu na nastroje społeczne, może na poważnie pójść, może oczywiście nie tak daleko jak Orbán, ale w jakąś formę konfrontacji z Komisją Europejską? W jakąś publiczną, ale on przez to, że jest biznesmenem, też wie, jak potrafi robić biznes za kulisami. Więc ja wierzę, że on był kilka razy też, Unia Europejska próbowała jakoś obniżyć jego wpływ w Czechach, więc on to nie zapomina tutaj. No tak, Olaf, tak? Tak. Szukanie jego korupcji, tak? Tak. I nie tylko, więc po prostu nie spodziewam się, żeby miał jakiś dobry stosunek do Unii Europejskiej. Natomiast jak popatrzymy też na ostatnie lata i też na to, jak był premierem, bo on pod koniec już też nie był jakimś po prostu ogromnym zwolennikiem Unii Europejskiej, więc on potrafi być bardzo twardy wobec Unii Europejskiej, ale znów na zapleczu jego administratywy i jego pracowników i też jego urzędników możemy widać, że oni tu agendę z Unią Europejską będą wspierać, będą na niej współpracować i załatwiać właśnie dla siebie i dla swoich wyborców jakieś benefity, ale medialnie na pewno będzie bardzo występował przeciw. Jest to znów tutaj mnie możesz poprawić, ale w polskiej polityce uważam, że poprzedniemu rządu Prawa i Sprawiedliwości się często darzyło nawet nie być w jakimś ostrym konfliktu z Unią Europejską i jednocześnie w praktyce ten konflikt był bardzo duży i głęboki. U Andrzeja Babiša jest to dokładnie odwrotnie. On potrafi robić, że jest największym wrogiem całej Komisji Europejskiej i jednocześnie budować bardzo ścisłe wiązy z biurokracją, na zapleczu z biurokracją europejską. I ostatnie pytanie, czy rzeczywiście
jeśli chodzi o jego podejście do Rosji i Ukrainy? Czego byś się tutaj spodziewał? Czy on rzeczywiście poszedłby w tej konkretnej kwestii drogą Orbana i Ficy? Czy nastroje społeczne w Czechach są już na tyle przesunięte w kierunku niechęci do dalszego zaangażowania na rzecz Ukrainy, czy niekoniecznie? Uważam, że on będzie bardzo głośny przeciw właśnie Ukrainie dla swoich wyborców, żeby pokazać, że on nie będzie wspierał finansowo Ukraińców, bo co go obchodzą Ukraińcy. Natomiast on nigdy, uważam, że nie pójdzie drogą Orbana i Fica, żeby zaczął nawiązywać jakieś stosunki z Rosją albo z Ukrainą, bo muszę to podkreślić znów, bo to jest naprawdę najważniejsze chyba podkreślenie Andreja Babisza. Andrej Babiš jest biznesmen, biznes nie lubi wojny. Andrej Babiš nie ma żadnego interesu na tym, żeby ta wojna mniej więcej kontynuowała. Jedyným interesem jest, że Ukraina nie może produkować jakieś w tym wymiarze jakieś produkty rolne, więc trochę to osłabia tu konkurencyjność dla niego, ale Andrej Babiš przede wszystkim potrzebuje biznes, potrzebuje mieć stosunki też z tymi państwami zachodnimi i on nigdy nie pójdzie taką drogą, żeby aktywnie wspierał Rosję albo aktywnie zwalczał Ukrainę, bo wie, żeby mu to zniszczyło cały jego biznes, który jest dominantnie po prostu zlokalizowany na tym zachodzie. I ostatnie pytanie, bo powiedziałeś o tych produktach rolnych. Czy w Czechach jakkolwiek przebija się, także ze względu chociażby na to imperium Babisza, z jednej strony temat umowy z Mercosurem i konkurencji dla europejskich, w tym polskich producentów żywności, no ale także siłą rzeczy czeskich, albo temat ukraińskiej żywności, tak? Co także pod kątem praw, które Ukraina dostaje od Unii Europejskiej, uczestnictwa w europejskim wspólnym rynku, no jest także poważnym zagrożeniem dla polskich, czeskich, innych będących już w Unii Europejskiej producentów żywności. Zaskakująco umowa Mercosur nie ma takiego odbycia w dyskusji czeskiej przedwyborczej, jak mają inne tematy. Na przykład Green Deal jest jednym z największych temat wyborczych, chociaż temat, gdzie wszystkie partie są przeciw Green Dealu. Teoretycznie. I tylko się ścigają, kto bardziej. Tak, właśnie umowa Mercosur nie ma jakiejś zbyt wielkiej popularności, zaskakująco. Tak samo te produkty rolne z Ukrainy, chociaż czasami się też pojawiają, ale tutaj bardziej niż Ukraina właśnie dla tego rynku czeskiego jest ta konkurencja w Polsce. Tak? Rozumiem. Która jest też bliższa i, no tak, rozumiem. I jest to większe. Ta Ukraina jest jednak jeszcze po prostu dalej. My nie mamy żadnej bezpośredniej granicy z Ukrainą, więc tutaj jest tym głównym konkurentem Polska. Jak dla Andreja Babisza, no tak i dla tych innych pozostałych rolników w Czechach. To tym miłym akcentem możemy skończyć naszą rozmowę. Bardzo serdecznie dziękuję. Moim i Państwa gościem był dzisiaj Jan Lupomeski, czeski analityk, były doradca prezydenta Klausa. Dziękuję serdecznie za Twoją wiedzę i Twój czas. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Do zobaczenia. Subskrybujcie i wspierajcie naszą pracę.